Shwmae, Gwilym ydw i, a dwi'n cael fy eirfod i'r Orsedd heddiw. Yn 2023, nes i ennill medal y dysgwyr yn Eisteddfod yr ef. Cael eirfod i'r Orsedd yw fraint enfawr. Mae'r Orsedd yw rhan o bobl sydd wedi wneud cyfryngiad masif at eich Cymraeg. Amser am bach o ffiwl i'r Eisteddfod. Rydw i'n hoffi coffi. Dyn ni'n mynd i wneud bach o siopa. Ymlaen at panel dysgu Cymraeg ar hyn o bryd. Effaith dysgu Cymraeg yn Clwb Pêl-droed Wrecsam. Ar ôl sesiwn gwych am pa bech dysgwyr, dyn ni'n mynd nôl i'r prif seremoni. Pan roed ti dod i fod aelod o'r Orsedd, ti'n wisgo y wisg pen, felly dyna beth sydd ar fy menu ar hyn o bryd. Mae hon yn fraint enfawr. A dyna ni am y diwrnod prysur iawn ac am fraint i wedi cael fy eirfod i'r Orsedd heddiw. Tan blwyddyn nesa, hwyl fawr.